Nelle puntate precedenti Innamoramento di Orlando, libro primo, canto dodicesimo, ottava, trentaquattro Di questa dama tu non sai la storia che hai ragionato, non me n'hai niente Ma questa è la donzella che se gloria di avere in guardia quel tronco lucente Chiunque la vede perde la memoria e resta sbigottito nella mente Ma se lei stessa vede la sua faccia, scorda il tesor ed il giardin se caccia A te bisogna uno specchio aver per scudo dove la dama veda sua beltade Senza arme andrai ed è ogni membro nudo perché convien entrar per povertade Di quella porta è lo aspetto più crudo che altra cosa del mondo in veritade Che tutto il mal si trova da quel lato e quel che è peggio Ogni om vien caleffato Caleffare, beffare Ma all'opposita porta ovea e uscire ritroverai sedersi la ricchezza odiata assai Ma non se gli osa dire lei ci ho non cure, ci ha scadun disprezza Parte del ramo qui convienci offrire, né si passa altramente questa altezza Perché avarizia ha presso lei lì siede Dante Ligieri L'avarizia, benché abbia molto sempre più richiede Prasildo ha inteso il fatto tutto aperto di quel giardino e ringraziò il palmiero Indi se parte, passato il deserto, in trenta giorni Gionse al bel verziero giardino Ed essendo del fatto ben esperto intra per povertate de leggero Mai ad alcun se chiude quella porta Anci, vi è sempre chi di entrar conforta Sembrava quel giardino un paradiso Agli arboscelli, ai fiori, alla verzura De uno specchio avea il baron coperto il viso Per non veder Medusa e sua figura E prese nello andar sì fatto avviso Che all'arbor d'oro agionse per ventura La dama che appoggiata al tronco stava Alciando il capo nel specchio se mirava Come se vide fu gran maraviglia Che esser credette quel che già non era E la sua faccia candida e vermiglia Parve di serpe terribile e fera Lei paurosa a fuggirse consiglia E via per l'aria se ne va a leggiera Il baron Franco che partirla sente Gli occhi disciolse a sé subitamente Qui ci andò al tronco Poiché era fuggita quella Medusa falsa Incantatrice che, della sua figura sbicotita Aveva lasciata la ricca radice Prasildo un'alta rama ebbe rapita E smontò in fretta E ben si tian felice venne la porta Che guarda ricchezza Che concura virtute o gentilezza Tutta è calamita E era l'entrata Né senza gran rumor se puote aprire Il più del tempo si vede serrata Fraude e fatica a quella fa venire Pur si ritrova aperta alcuna fiata Ma col gran ventura conviene in gire Prasildo la trovò quel giorno aperta Perché de mezzo il ramo fece offerta De qui partito torna a camminare Or pensa cavalierse E gli è contento Che mai non vede l'ora di arrivare in Babilonia E parli un giorno cento Passa per Nubia Per tempo avanzare Varcò il mare di Arabia Con buon vento Si giorno e notte Con fretta camina Che a Babilonia Gionse una mattina A quella dama fece poi a sapere Come è sua volontade A buon fin messa E quando voglia il bel ramo vedere E legia il loco e il tempo per se stessa Ben gli ricorda ancora com'è dovere Che gli si è attesa l'alta sua promessa E quando quella volesse disdire Sappiasi certo di farlo Morire Molto cordoglio e pena smisurata Prese di questo la bella tisbina Gettasi a letto Quella sconsolata E giorni e notte Di piangere non fina Ai lass a me Dicea Perché fui nata Che non moritti In cuna piccolina A ciasca tu un dolor Rimedi e morte Se non al mio Che for D'ogni altra sorte Che se io me uccido E manca la mia fede Non si copre Per questo il mio fallire D'è quant'è paccia Quell'alma che crede Che amor Non possa ogni cosa Compire E c'è le terra Tien sotto il suo piede Lui tutto il senno dona E lui lo ardire Prasildo da Medusa è rivenuto Or chi l'avrebbe mai Prima creduto Iroldo sventurato Or che farai Da poi che avrai La tua tisbina persa Benché tu la cagion data ne hai Tu nel mar di sventura Mai sumersa Ai me dolente Perché mai parlai Perché non fui mia lingua L'orriversa Tutta in se stesse Perse le parole Quando impromessi Quel che ora Mi dole Aveva Iroldo Il lamento Ascoltato Che faceva la fanciulla Sopra il letto Però che egli improvviso Era arrivato Ed aveva inteso Ciò che l'aveva detto Senza parlare A lei si fu accostato Tiensele in braccio E stringe Petto a petto Né solo una parola Potean dire Ma così stretti Se credean Morire E sembravano Giacci posti al sole Tanto pianto Negli occhi Gli abbondava La voce venia Meno alle parole Ma pur Iroldo Al fin così parlava Sopra ogni altro dolore Al cor mi dole Che del mio dispiacere Tanto ti grava Perché Aver non potrebbi Alcun dispetto Che a me gravasse Essendo A te di letto Ma tu conosci bene Anima mia Che hai tanto segno E tal discrezione Che come amor Se gionse a zelosia Non è nel mondo Maggior passione Or così Parve alla sventurataria Ch'io stesso Del mio Mal fossi Cagione Io Sol te indussi La promessa a fare Lascia me Solo Adunque Lamentare Soletto Portar debbo Questa pena Che ti feci fallire Al tuo malgrato Ma pregoti Per tua faccia Serena E per l'amor Che un tempo Mai portato Che la promessa Attendi Integra e piena E sia Prasildo Ben remeritato Della fatica E del periglio Grande A che se pose Per le tue Dimande Ma piaccia Ti indugiarsi In chi io son morto Che sarà Solamente Questo giorno Facciami Quanto vuol Fortuna Torto Ti non avrò Mai Vivo Questo scorno E nello Inferno Andrò Con tal Conforto Di aver goduto Solo Il viso Adorno Ma quando Ancor Saprò Che me Sei tolta Morrò Se morir Possi Un'altra Volta Più lungo Avria ancor Fatto il suo lamento Ma la voce Mancò per gran Dolore Stava smarrito E senza sentimento Come del petto Avesse tratto Il core Ne avea Di lui Ti sbina Ma in tormento Ed avea Perso In volto Ogni colore Ma Avendo esso La faccia Le voltata Così Ripose Rispose Con voce Affannata Dunque Credi Ingrato A tante prove Che io mai Potessi Senza te Campare Dov'è L'amor Che mi portavi E dov'è Quel Che spesso Solevi Piurare Che se tu Avesti in cielo A tutti e nove Nove sono i cieli Del sistema Ptolemaico Gravitante Attorno alla terra Non vi potresti Senza me abitare Ora te pensi Di andar Nell'inferno E me lasciare In terra Impianto eterno Sono questi Io fui E son tua Ancora Mentre son viva E sempre Sero tua Poiché sia morta Se quel morir D'amor L'alma Non priva Se non in tutto Di memoria Tolta Non vò Che mai Se dica O mai Se scriva Ti sbina Senza Eroldo Se conforta Vero è Che de tua Morte Non mi Doglio Perché ancora Io più In vita A star Non voglio Tanto Quella Convengo Di ferire Ch'io Solva Di Brasildo La promessa Quella promessa Che mi fa Morire Poi Mi darò La morte Per me Stessa Con te Nell'altro Mondo Io Vò Venire Teco In un sepolcro Sarò messa Così ti prego Ancore Strengo Forte Che morir Me co vogli De una Morte E questo Fia De un Pacevol Veneno Il qualsia Con tale Arte Temperato Che il Spirto Nostro A un Ponto Venga Meno E sia Cinque Ore Il tempo Terminato Che in Altro Tanto Fia Compiuto E pieno Quel che A prosildo Fò Per me Giurato Poi Con Morte Quieta Estinto Sia Il mal Che Fatto Non ha Nostra Pacia Pacia Altro lemma Fondamentale Così Della sua Morte Ordine Danno Quei duo Leali Amanti E sventurati E col viso Appoggiato Insieme Stanno Or più Che prima Nel Pianta Focati Nell'un Dall'altro Di partirse Sanno Ma così Stretti Insieme Ed Abbracciati Per il Venen Mandò Prima Tisbina Ad un Vecchio Dottor Di Medicina Il Qual Diede La Coppa Temperata Senz'altro Di Mandare Alla Richiesta Eroldo Poiché Assai L'ebbe Mirata Disse Or Su Che L'altra Via Non è Che Questa Da Ristore All'alma Dolorata Non Mi Serà Fortuna Più Molesta Che Morte Sua Possenza Al Tutto Serba Così Sedoma Sol Quella Superba E Poiché Permitade Permitade Ebbe Sorbito Sicuramente Il Ti Sbina Lo Porse Sbigotito Lui Non È Di Sua Morte Pauroso Ma Non Arrisce A Lei Far Quello Invito Però Volgendo Il Viso Lacrimoso Mirando A Terra La Coppa Gli Porse Demorire Allora Stette In Forse Non Del Tossico Già Ma Per Dolore Che In Venen Terminato E Serdo Via Ora Ti Sbina Con Che Affin Tanto Crudelli Conducia Bevette Il Succo Che Ivi Era Rimaso Insina Al Fondo Del Lucente Vaso Iroldo Se Coperse Il Capo Il Volto E Già Con Gli Occhi Non Voglia Vedere Che Il Suo Caro Desio Li Fosse Tolto Orse Comincia Totti Sbina Dolere Che Non È Il Suo Cordoglio Ancor Dissolto Nulla La Morte Li Facea Al Parere Il Convenirgli Da Prasildo Gire Questa Grandoglia Avanza Ogni Martire Nulla Di Manco Per Servar Sua Fede A Casa Del Barone Essa Se N' Andata E Di Parlar A Lui Secreto Chiede Era Di Giorno E Lei Accompagnata Appena Che Prasildo Questo Crede E Fatto Se Gli Incontro In Sulla Entrata Quanto Più Puote La Presa Onorare Né Di Vergogna Sa Quel Che Si Fare Ma Poi Che Solo In Un Loco Secreto Se Focco L'E Ridotto Ultimamente Con Un Dolce Parare E Modo Queto E Quanto Più Sapea Piacevolmente Se Forza Di Tornarle Il Viso Lieto Che Lacrimosa Se Vede Presente Lui Per Angoscia Ad Essa Proferendo Tutta Fiata Voler Morir Per Lei Se Il Bisognavo E T'ha Riposta Tanto La Stringia Che Odete Quel Che Odir Già Non Volia Perché Ti Svina Gli Disse L'amore Che Con Tanta Fatica Hai Guadagnato In Tuo Possanze Serà Ancor Quattro Ore Per Mantenirte Quel Che Ti Ho Giurato Perdo La Vita Ed Ho Perso L'onore Ma Quel Che Più Colui Che Tanto Amato Perdo Con Seco E Lascio Questo Mondo E A Te Cui Tanto Piacqui Me Nascondo Se Fossi Stata In Alcun Tempo Mia Avendomi Tu Amata Sì Come Hai Avrei Commessa Grandi Scortesia Non Averti Amato Pure Assai Ma Io Non Potevo E Non Se Convenia Duo Non Se Ponna Amare Tu Lo Sai Amor Non Ti Portai Già Mai Barone Ma Sempre Ebbi Di Te Compassione E Quell' Aver Pietà Della Tua Sorte Ma Di Questa Miseria Centa Intorno Che Il Tuo Lamento Mi Strense Si Forte Allor Che Teodiva Al Bosco Adorno Che Provar Mi Convien Che Cose Morte Prima Che Si Ragionga Questo Giorno Con Più Parole Poi Racconta Pienosi Come Eroldo E Lei Preso A Il Veleno Prasildo Ha Di Tal Doglia Il Cor Ferito Dendo Questo Che La Dama Dice Che Sta Senza Parlar Di Sbigotito E Dove Si Credeva Essere Felice Vede Se Giunta All'ultimo Partito Quella Che Del Suo Corre La Radice Colei Che La Sua Vita In Porta Vedes Si Avanti Roina Di Amor Crudele Il Nostro Tempo Trova Gionger Do Amanti Di Morte Tapina Non Era Il Mondo Prima Cosa Nova Ora Tre Insieme Siccome Io Discerno Seran Stasera Gionti Nello Inferno Di Poca Fede Or Perché Dubitasti Di Chiedermi In Don La Tua Promessa Tu Dici Che Nel Bosco Me Ascoltasti Con Gran Pietale Hai Fiera Il Ver